איך וועל אייך זאגן, איך האב געהאט א א רבי אין meditation איז בצלאל אריאלי, א רוסישע איד, א גרויסע גרויסע חכם, א מענטש וואס א גאנצע וואך עסט ער נאר א עפל א טאג, און ער טרינקט וואסער, דאס איז די גאנצע, איך מיין, איך ווייס באמת, ער איז נישט קיין מענטשן וואס האבן זיך געדרייט ביי אים, און ער ער איז אנגעקומען צו גאר הויכע מדריגות אין meditation, אבער נאר מיט די פאר זאכן וואס אונז האבן גערעדט, פון פשוט זיך ברענגען צו א מצב פון כמעט out of body experience, ווי איך האב מסביר געווען אז בעצם היינטיגע טעג ווייל אונז האבן אזוי ליב אונזער גוף, מענטשן היינט זענען זייער נישט exposed צו די מציאות פון שטארבן, רוב מענטשן טראכטן נישט פון דעם דורכן טאג, און אפילו ווען מען קומט צו א לוויה צו א זאך, מען נישט באמת connected אז מען גייט איין טאג שטארבן, ווייל מען לעבט לאנג און ס'זעהט אויס אז יעדע איינער הייבט אן לעבן לענגער, און און ס'דא medication אויף אלעס, און בכלל ווי זאגט מען, פארוואס זאל מען טראכטן פון שטארבן, ס'איז נאך דא צייט. און ממילא איז ווען מען רעדט צו א מענטש וועגן out of body experience, ער זיין body, זיין גוף, זיין נפש הבהמי לאזט אים נישט, ווייל פארוואס זאלסטו וועלן זיין אינדערויסן, אונז זענען דאך אינעווייניג, און ממילא דארף ער איבערקומען כל מיני הנחות וואס וואס ער האט אין זיין day to day life, און זיין מח לאזט אים נישט, ווייל זיין מח וויל אז די הנחות זאלן בלייבן, ווייל דאס מאכט דאך אז אלץ זאל מאכן sense. און ממילא איז דא זייער אסאך אינגעלייט איך ווייס וואס האבן פרובירט און לכאורה בפשטות פאר 50 יאר צוריק וואלטן זיי עס געקענט מאכן, און ווען מ'האט אביסל מער self confidence אדער אביסל מער א אמונה אז די אמת'ע וועלט איז נאר א עולם רוחני, טראכט פון דעם חברה באמת וואס מיינט מען? איך בין עפעס, ווי גרויס איז א מענטש אויף דער גאנצע כדור הארץ? אזוי ווי א קליינע גראזעלע, איז איז דארט ווילסטו שפילן די גאנצע זאך? איך מיין okay מען קען, אבער ביסט דאך נאר איין קליינע part פון א ריזיגע גרויסע וועלט, לאז דא די די reception. און און איז ממילא ווען א מענטש פארשטייט, איין מינוט, איך בין דאך א נברא, איז לאמיר זיך מחבר זיין מיט מיין בורא, לאמיר פרובירן ארויפגיין אביסל, לאמיר פרובירן אביסל אריינגיין אין א אין א ברייטערע picture, אין א אין א אין א picture וואס איך קען דערהייבן אויך, ס'איז נישט ס'איז נישט עפעס א דבר מופשט, ס'איז נישט א זאך וואס איך דארף עפעס זיין א גרויסע בעל מדריגה דאס צו פארשטיין, כ'מיין ס'איז זייער שווער צו פארשטיין אז אויב איך האב א נפש איז האט דער נפש א שורש, איז ממילא אבער על כל פנים פאר דער וואס ס'איז אים יא שווער איז דא א עצה וואס אונז האבן גערעדט אין די ערשטע שיעורים פון פשוט דמיונ'ען לפחות דער סארט הרגש, און איך אזוי ווי איך האב אנגעהויבן פריער אז די מענטשן וואס זענען אנגעקומען צו גרויסע מדריגות דורך דעם פשט איז מען דארף נישט ער האט מתרגם געווען אלע ספרים פון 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 די אשלג פון די הייליגע יא פון די ערשטע פון פון רבי יודא לייב אשלג אן א שיעור ספרים זיינע אויף רוסיש ער האט מתרגם געווען פאר רבי איטשע מאיר מארגנשטערן און און זיי אלע זאגן אז ער האט עפעס א משונה'דיגע השגה. וואס איז די וואס מיינט בדמיון? וואס מיין איך? בדמיון מיין איך נישט אז מ'זאל סתם imagine, איך מיין אבער אז מ'זאל בעצם מאכן וויפיל מ'קען יא מיטשפילן אין שכל כאטש ווי איך וויל ארויסגיין יעצט פון מיין body. body, איך וויל ארויסגיין פון דער קליינע חיות וואס יא ס'איז א גרויסע, ווי אין חבד למשל האט מען גערעדט אלעמאל אז ס'דא צוויי התבוננות, ס'דא א התבוננות פון ממלא כל עלמין, און ס'דא א התבוננות פון סובב כל עלמין. התבוננות פון ממלא כל עלמין איז בעצם אז א מענטש איז מתבונן ווי די אייבישטער איז מחיה יעדער זאך אבער וויאזוי ער גייט אריין אין די זאך, וויאזוי די אייבישטער איז מיט אים אפילו אין זיינע ירידות, ווי די אייבישטער גיט אים אכטונג, ווי די אייבישטער גיט אים די ריכטיגע עצות, ווי די אייבערשטער היט אים אפ, ווי די אייבערשטער גיט אים חיות, ווי די אייבערשטער גיט אים די גוטע דיבורים, ווי די אייבערשטער גיט אים די גוטע עצות, ער זאל האבן די גוטע דיבורים, ער זאל וויסן מיט וועמען צו רעדן, ער זאל וויסן וואס, און די זעלבע זאך פארקערט, אלע זאכן וואס אמאל פאלט ער דורך, איז ווייל ער האט נישט געזען דעם אייבערשטן, ווייל ער האט פארגעסן פון אייבערשטן, ער האט געטראכט צופיל אויף כוחי ועוצם ידי, אדער יעדער איינער מיט זיינע מיט זיינע דאס, אבער דאס איז אלס ממלא כל עלמין. איך זעה דער אייבערשטער אין יעדע זאך, איך זעה די אייבערשטער אין א געוויסע situation, איך זעה די אייבערשטער אין א מענטש, איך זעה די אייבערשטער אין יעדע זאך וואס איך זעה אין די צימער, דאס איז דער, און די זעלבע זאך איז דער גאנצע זאך פון זען דעם אייבערשטן אין יעדע זאך אין דער וועלט, יעדע situation וואס געשעט אין דער וועלט, יעדע מצב, יעדע זאך. יעצט סובב כל עלמין איז בעצם פשט ווי שטייט אין זוהר אן א שיעור מאל, און דער נפש החיים רעדט אויך פון דעם, אז דער אויך מסביר זיין די חילוק און דאס, ממלא סובב כל עלמין איז ווי ער נעמט ארום אלעס, ס'מיינט נישט ווי ער נעמט ארום ווי ער נעמט ארום בגשמי, נאר ווי ער איז בעצם העכער אלעס, אז א מציאות פון אייבערשטן ווי די אייבערשטער איז איז די מקור החיים, ער איז די מקור השכל, ער איז די מקור החכמה, החכמה תחיה, ער איז די מקור פון אלעס וואס איז נאר דא אין די וועלט. יעצט איז איז ממילא א מענטש קען דאס אויכעט מאכן מיט התבוננות, ווייל דאס איז די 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 בעל התניא רעדט אויף דעם באריכות אז דאס איז די עיקר עבודה פון א מענטש, אבער אפילו אן אפילו התבוננות מיינט אז א מענטש גייט אריין אין דעם אין מח ביז זיין גאנצע מח ווערט איבערגענומען מיט דעם, פשט די די דער מח בינה, דער מח וואס וואס טראכט פון א זאך, אזוי ווי ווען א מענטש וויל ארויסהאבן א צווייטע מענטש, אדער ער וויל ארויסהאבן א געוויסע situation, אדער ער טראכט וואס ער גייט ענטפערן פאר איינעם, אדער וויאזוי ער גייט משכנע זיין איינעם צו פארקויפן עפעס, דער מח, דער מח וואס איז עוסק פון, איז דער מח בינה, ער דארף טראכטן פון דעם, ער דארף באמת זיין busy מיט דעם, רבונו של עולם, אויב איך האב דיר שוין געטראפן אין די ממלא כל עלמין, איז איך וויל דיר טרעפן אין די סובב כל עלמין, פארוואס דארף איך דיר טרעפן פון א צמצום, פארוואס דארף איך דיר טרעפן אין א מציאות פון א וועלט, אין א מציאות פון א מארגן מיט א איבערמארגן, איך וויל אביסל ארויסגיין. אבער אפילו איינער וואס קען נישט אנקומען צו דעם אין התבוננות, אויב מען קען נאר אנקומען צו דעם אין הרגש, כאילו פון טראכטן און פרובירן צו שפירן וויאזוי מיין מח וויל ארויפגיין, ער וויל אריינגיין אין א העכערע, אין די שורש, ער וויל אריינגיין, ס'איז דאך דא א שורש החיים, יעדער איינער קען זיך פרעגן, איין מינוט, ס'איז דא, אויב ס'איז דא חיים, דא א שורש החיים, איך לעב אדער נישט? אויב איך לעב, איז דא א שורש פון דעם? די ערשטע שורש וואס איז דא, איך וויל נאר נכלל ווערן אין דער שורש, איך וויל נכלל ווערן אין דער ח, ס'איז דא א חכמה דא אין דער וועלט, דער וועלט פירט זיך מיט עפעס א חכמה, ס'מאכט sense, ס'איז א זאך וואס קלאפט, ס'איז א זאך וואס איז אויסגע'חשבונ'ט, וואס האט א מהלך, okay, איך וויל זיך מקשר זיין צו די שורש החכמה, איך וויל דארט אנקומען. און דעמאלט אפילו ווען ער האט נישט ממש דער הרגש כאילו זיין נשמה איז ארויסגעגאנגען, וואס איך זאג נאכאמאל, האב נישט קיין מורא, אפילו די נשמה גייט ארויס, ער לאזט איבער גענוג א חיות אז מען זאל קענען ווייטער לעבן. ער וויל דאך נאר תכלית. אבער אז א מענטש זאל טראכטן א מינוט, איין מינוט, איך האב דאך א נשמה, יא, איך האב דאך א שכל וואס שטייט איבער מיר, וואס פירט מיר, יעצט דער שכל וואלט נישט געוואלט זיין מחובר צו די שורש השכל, ער ער קען, איך בין זיכער ער ווארט אויף דעם, נאר ער האט א תפקיד אז ער טאר מיר נישט אפלאזן, יעצט אז איך לאז אים מיר אפלאזן, איך זאג אים גיי צוריק צו דיין שורש, עט ער נישט לויפן? טראכט פון דעם א מינוט, ס'איז דאך זייער זייער פשוט, איך רעד דאך נישט קיין זאכן וואס איז הפך השכל, ס'נאר אז די.